Arko ni pharing kora trokarni 76 angdeng Republic Day arni All Karbi Anglong Sorkari Gambura Association atumben adaba por malong methang sahimalong India de dalama kang thopo Aningkan mangasung taktaksi piningkan lethota All Karbi Anglong Sorkari Gambura Association atum Depu Circle Amaipu SGB Rajendro Terang Pensi Lama Pangzerpang Bangsua hut kongchin bang SGB dorsing terang lapen pinang an SGB claim bang puatung cetong tungsi RDP jomti. Pini bharara date ke joka pothak Depu Circle Amaipu SGB Rajendro terang pen lam the pachinipo. Ini Karbi Anglong Sorkari Gambura Association dak head office along mata nitum masa MP di Fualong indeng trok sikep trok 76 angdeng Republic Day ke talon pon nitum Karbi Anglong Sorkari Gambura tumta talon dun lo nasi Republic Day mata Ganatantra Divok labang ke 1947 Bharat arengelok pen sadin long lok api uthot ningkan ke thom api 1950 26 January si India Constitution labangso kachari ke calon ajakong labangso charilom lo labangso kachari ke calon malong si Sorkari Gambura tumhanta hareng ke lok ahut pen isi cari calon mada Constitution along ketok pondokok na soposi Sorkari Gambura tum ke hareng ke lok ani pensi nang cari nang calon lo afi India sadin long lo India sadin long lo kapita labangso areng elok tum kibi tikang labangso aron administration of justice pula so wrong rup kacari la so ajakong pi Sorkari Gambura tumpan la so aron na bangke bibom nang practice bom asam long puna aka preka long puna la si non labangso aron along Karbi Anglong Autonomous Council tum isi kamat hadu 1954 labangso administration of justice la so ekalong amendment ji pula so kamat hadu la si hala so ke amendment along sitame keduta hareng ke lok lapen Bharat kachari constitution long kedo administration of justice labangso ekalong Sorkari Gambura tuman ketok la to pang bobede nei lapen akapreka tumphanta amendment bakke palut ponji pusta nitum thangki puat hai welcome lo asi tuning ri le tholo Karbi Anglong Authority Autonomous Council Karbi Anglong team tumpan sita laso ek amendment along sita me Sorkari Gambura labangso ek tumanta lang pamesi bipon po training thelo lapen nitum Sorkari Gambura tumta pini labangso kechari ke chalom majakong lang pidet pen nitum ta ingdeng trok sikebra trok niltum asai MP long katalon ponal long pot nitum ta kopai ke melo kusi adu ko be panta Karbi Anglong arat amuluk matek panta mesen me at po pusining the silam sinililam Lapen halapu BJP Lumbajong Mandala Tumpenta India de dalama ing thurponsi 76 angdeng Republic Day talonto Adapor phanar ke popor pen BJP Lumbajong Mandala office along BJP claim pangaton chingrumsi Lumbajong Mandala Maipu Vishnu Tiswari deng pensi Bharat ade dalama ing thurponsi 76 angdeng Republic Day arni mesen pen talonto